Pamiarsa, loloh tradisional Bali madué makudang-kudang kawigunan majeng angga sarira. Silih tunggilnyané ngwantu nincapang imunitas tubuh, tur sida nambakin sajeroning panyungkan ring masan pandemi COVID-19. Pramana, I Nyoman Sridana, yadiastun durung wénten yukti sida nambanin COVID-19, kawigunan sané madaging ring loloh tradisional sampun kajantenang sida nincapang imunitas tubuh, dadosnyané sida ngraksa angga saking pinyungkan. Ring masan pandemi, paiketanipun kantun nglimbakang produk loloh imunitas malakar saking tetanduran sané dangan kapanggih. Masa pandemi ini, ya, dari kami membuat ramuan loloh imunitas. Ya, nah, loloh imunitas yang bahannya dari tumbuhan yang tumbuh di sekitar kita. Kalau referensi sumbernya dari geguritan Sucita Sebudi, kalau dari sastra Balinya, sastra kuno kita. Dan di sana ada daun piduh atau daun pegagan, daun mendiran, ya, terus patikan kebo, dan juga empon-empon. Secara ilmiah memang terbukti kandungan daripada tanaman tersebut membantu bisa mengatasi atau meningkatkan imunitas tubuh. Jadi, kalau dibilang jamu mengobati COVID, kalau tiang rasa belum, karena itu perlu pembuktian secara ilmiah atau uji laboratorium yang lebih jauh lagi. Kita boleh dibilang ramuan untuk meningkatkan imunitas sehingga tubuh kita kebal untuk melawan penyakit COVID tersebut. Manut dané, loloh tradisional madué akéh pisan kawigunan yéning saihang antuk tamba kimia sané becik raja kainum sajeroning nambakin pinyungkan. Tios nénten ngawinang éfék samping, loloh tradisional taler arganyané murah tur indik bahan dangan kapanggih. Nanging dané maosang indik pangolahan loloh tradisional puniki kantun méweh, sané ngawinang krama muatang pangruhan antuk ngolah tamba herbal malarapan cara sané patut. Ekayana, Bali TV.